Hi ta sungula hi vavuyeri ku siku ra mundzuku va kuma chance ya ku vuyisanyana hi ku a va ri kona ku khongeleni. Se swi ta sungula hi Tuesday mara laha hi sungula mundzuku mina na n'wina. Haleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. A ni a hi nga ri khekeni mina na n'wina. Se hina hi ta sungula mundzuku. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ku ya emahlweni hi vito ra Yesu. Amen. A ni van'wana phela va lava ku mhani mfundhisi a chumayela ku fana na mfundhisi swi nge fani. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Se ni nge se chumayela leri i lembe ra Makariyosi. A hi ngo Makariyosi. Aha. Hayi Makariyosi. Makariyosi. Makarios. A hi ngo Makariyosi. Aha. Hayi Makariyosi. Makariyosi. Makarios. Amen. Mara vo rito ra Scorpio i rito leri va ri kumaka aka Xigiriki. Hi Xigiriki i Scorpios. Se hi vitana ingaku ho va Magiriki na hina. Hi pronounce kahle. Amen. So i Makarios. Makarios means happy. Swi vula ku tsaka. Makarios means fortunate. Munhu loyi a nga fortunate i munhu loyi a nga na nkateko. Amen. Loko mo zama ku fortunate hi lero nkateko wa kona, mara loko yo za yi va unfortunate khombo ra kona. Se Makarios swi vula ku va fortunate, swi vula ku va na nkateko. Makarios means highly favored. Swi vula ku tsakeriwa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Lembe leri mi ta xewetiwa na hi lava va nga mi hlamuli. Mi nga hlamali, i lembe ra Makarios. Amen. Makarios means blessed. Swi vula ku kateka. Hi leswi vito rito Makarios ri vulaka swona. Se swi vula ku lembe lera 2023 i lembe ra ku tsaka, i lembe ra ku va na nkateko, i lembe ra ku tsakeriwa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla, i lembe ra ku kateka. Hi famba swin'we? Lembe leri n'wina mi nge le mintirhweni mi to foyineriwa hi manejara ku ximanimani a wu yi lavi position ya so, mi ku na yi lava, ku mundzuku famba sungula. A ku nga endliwi na swa ti-interviews kwalaho. I Makarios sweswo. I Makarios. N'wina mi nge le swikolweni, mi nge le ku tirheni, mi to vitana ku a ni swi lavi ku va xandla xa principal. Ku hona na swi lava ku mi ta sungula rini n'wina ku sukusela sweswi se mi xandla xa principal. Ene mi nge vi xandla ku nga ri na Makarios le le timalini, swi fanele nakona swi cinca ku komba ku se ni xandla. Mi to vitaniwa kunene n'wina ku n'wina se ni xandla, hi n'wi mi nga ta seketela. I lembe ra kona ra Makarios. Hi ta tiphina ka lembe ra Makarios. A hi ngo Makarios. A hi ngo Makarios. Haleluya. Se aka lembe leri ra Makarios, hi nkarhinyana wolowutsongo wolowu a wu ri busy, swilo swi hlangananile. Pastor Mashaba LH Ministry. Loko ni ku Pastor Mashaba LH Ministry, ni va ni ku ni katsa Gangamani Full Gospel na Mninginisi Full Gospel. Se Pastor Mashaba LH Ministry hi koti ku nyikela ti-food parcels aka mindyangu ya ku fika 12. 12 families. A swi ngo yo tala ngopfu, mara loko swi fika ka lava a va nga ri na swona, a ku ri swilo swo tala swa xiyimo xa le henhla. Hi ku hi koti ku nyikela mugayo, a wu kuma mugayo, u kuma fish oil ya 2 liter, u kuma rice, u kuma leswi beetroot, u kuma tamati sauce, u kuma na xisibi lexiya xa liquid, lexiya xa Sunlight liquid, ma xi vona? Xo u ta hlantswa-hlantswanyana leswi u lavaka ku dya. Ka swona. Ma swi vona? Ivi hi chela na chukele. Ku va na chukele. Ivi hi chela bekeni, ivi hi fika ndyangwini wo karhi hi ku hi tele ku ta dya na n'wina Khisimusi. Hi dya na n'wina New Year. Se i Makarios sweswo. 12 families. So i lembe ra kona. Pastor Mashaba MH a yi yimi. Yi ya emahlweni. Sweswi ni ta pfuniwa na hi n'wina. Ni ta kombela atikweni mi ni lavela vana lava tiofene lavaya mi kuma ku a ni vuli tiofene hi vula vana lava va nga ri na vatswari. Ku na lava va ku a va na vatswari mara vana vanhu vo va hlayisa kahle a ku xoti nchumu. Mara ku na lava va ku a va na vatswari ene na xiyimo xa kona xa tika. Se ni kombela ku mi pfuna mi langusela yona mindyangu yeleyo. Tiko leri hinkwaro mi langusele mindyangu yeleyo hi kuma vanhu valava. Loko mi va kumile, mi ta nyika mufundhisi Mabasa mavito, and then hi lava ku endla yini na? Pastor Mashaba MH Ministry yi lava ku xavela vana lava yunifomo ku va kota ku ya kahle exikolweni na ku va languseka emahlweni ka van'wana vanhu. Amen. Hambi kun'wana ho ka hi nga kumi hinkwaswo, loko ho ka hi xaveli tintangu ta nyuwani a hi tirha ta xikolo, ku ta va ku tirhiwile. Loko ku a nga na hembe hi n'wi xavela hembe ya xikolo, a ku tirhiwanga. Hi n'wi xavela mi tirhisa yini va xisati, hina hi tolovela swa tigangara, hambi swa ha ri kona swa tigangara sweswi, i tichuniki, ivi hi n'wi endlela yona, a ku ta va ku nga tirhiwanga. Amen. Se hi ta va hi ku hi tirha hi ndlela yeleyo. Phela sweswi ni nge le ku vulavuleni, hi sungula namuntlha kunene, a hi leketeli, hi le ka lembe ra Makarios. Hi le ka lembe ra yini? Makarios. Ra Makarios. Se fambani mi ya ni lavela vanhu valava. Kasi van'wanyani hi lava mi kuma ku vona a hi tiofele, mara he a n'wana loyi a swi le ku endleni, ma swi vona ku swilo swi le ku tikeni. Vatswari va kona na vona vatswari vo ma swi vona ku na vona ekaya swi le ku tikeni. Xiyimo. Se Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Hi lava vanhu lava va swi dingaka, a hi lavi vanhu lava va nga ta sala va ku, ah, kasi hi yo hlupheka ngo hi vo nyikeriwa swo karhi. Lava vo taniya va tshikeni lava, hi lava lava va swi dingaka, hi ku ku na lava va swi dingaka. Ku na lava endlaka yini? Loko ka muti wun'wana hi yimile hi nga n'wi kumi n'wana loyi a nga sala na muti, yena a nga na vatswari, a hi fanele hi siya swakudya leswiya, hi ya hi nga n'wi kumi, hi tlhela hi tlhelela hi nga n'wi kumi. Mbilu yin'wana yi ku teka swilo leswi u nyika van'wani mani, mara mbilu yin'wana yi ku, ho, swi veki, u nga za a kumeka. Kasi n'wana luya se u yi ndhunini a fika a rila a ku, hey, phela a swi fanele swi sele swilo leswiya, va ku va tini a wu nga ri kona. Se loko se ni foyinela na vona va ni byela ku hayi na swi vekile swilo swa yena, ivi se hi lunghisa, ivi hi yisa, a sungula ku tsala ku komba ku a swi dinga. Hi lava lava va swi dingaka, lava nga swi dingiki ku right tiko ri kulile swinene. Hikuva a hi tirheli ka minginisi ntsena, Pastor Mashaba MH Ministry, kwala yi fikaka kona hi fika hinkwako. Famba swin'we kereke ya Hosi. Se hi sungula sweswi, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa ku ya emahlweni. Haleluya. Hosi a yi hi pfuna. Loko yi ya yi tlakuka Pastor Mashaba MH Ministry, n'wina va ma-business na n'wina a ku ri khale ku swi lava ku nyikela mara mi chava ku va ta ku hi mina mali u ya nyikela. Yena hi Pastor Mashaba MH Ministry u hoxa swin'wana, loko hi swi katsa na leswi hi nga na swona swi ya endla swin'wana kun'wana. A ni nyikanga chance na n'wina, mi ni nyiki chance. Phela hi hanya na vanhu, mufundhisi Mabasa, lava mi kumaka ku nyikela va swi lava mara va chava. Hi ku na vanhu van'wana loko va nyikela swilo, a ngo to hi nyikela sweswi, hayi a ngo to hi nyika, ma vona moya wolowo loyi nyana wu nga kona tikweni. Se mi kuma ku vanhu vo tala va swi lava ku nyikela swo karhi mara va chava. Ma swi twisisa? Se please nghena hi Pastor Mashaba MH Ministry, hi ta mi pfuna. If you are a businessman or businesswoman, mi kuma ku mi hoxeli swin'wana hala ka Pastor Mashaba MH Ministry, 100 rand yeliya kumbe 200 rand yeliya, sweswi mi nga ta va mi swi hoxile, ma mi hoxa swo vonakanya hina, hina hi endla swo vonakanya hi nga kona. A hi endla swo vonakanya. Se ha swi kota ku loko ku ri munhu loyi mi nga na business ra mina, hi nga kota ku mi tsalela na certificate as mlingisi full gospel. Ma swi twisisa? Kumbe Danganani Podcast House full gospel, Pastor Mashale NH Ministry, hi mi tsalela na papila ra ku nduduzela ku ku na swo karhi mi nga swi chela haleno ku swi kota ku ya pfuna vanhu va so. Swilo leswiya na n'wina loko mi apply swin'wana, mi hoxahoxa na ti-certificate letiya na mapapila lawaya, mi nga kuma ku swilo swa n'wina n'wi swi hatla swi tekeriwa nhlokweni. A ni ko tlakulanini. Se please, hi nga tsaki, hi dya kahle, hi tiphina, van'wani va ri ku rileni. Yesu la a fika kona, a rhanga a andzisa xinkwa, a andzisela tihlampfi, va dya, se a swi kota ku va xumayelela. Ene twanani, swakudya leswi a va swi andzisile, loko se va dyile, a swi va na matimba ngopfu, hi mhaka ya ku loko va heta a fane a chumayelela vanhu va ku fika 5000, loko ku nga hlayiwi vamhani na vana, swi vula ku na 10,000 a va fika vanhu lava. Twanani, a chumayela a ri hava mayiki, mara a twiwa hi nhlayo yeleyo ya vanhu va va dyile. Un'wana na un'wana a yingisela vanhu lava ku huka leswi vulavuriwaka hi Yesu. A swi olovi ku chumayelela vanhu va 5000 kumbe 10,000 u nga khomangi mayiki, ku ri hava na swipikara, mara hinkwavo va ku twa. Vonani leyi, hinkwavo kusuhani, mara ni khomi mayiki, le ku huweleleni hi mayiki. Mara Yesu a va ri hava na mayiki, mara loko va chumayela va sungula ku n'wi twa hinkwavo. Se hi leswi kereke yi fanelaka yi endla swona. Ku navela ka mina i ku hi ya mahlweni hi fikelela mindyangu leyo tala swinene. Kahlekahle tiko rin'wana na rin'wana leri nga hansi ka Giyani na Malamulele, a hi fanele hi endla impact, hi sungula kwala kaya, ivi hi kota ku huma, se hi ya pfuna na le kwihi, na le vo Mozambique, se hi pfuna na le kwihi, na vo Zimbabwe. Se Xikwembu xi ta ya xi hi katekisa ku ya emahlweni. Leswi ni nge ku swi vulavuleni i xikhongelo na ku tshemba na ku pfumela ku Xikwembu xi le ku hi tweni. Aka lembe ra Makarios, Pastor Mashala LH Ministry ya kwata loko yi wo n'wana a ta ya xikolweni hi nkondzo a ta va titama. Pastor Mashala LH Ministry ya kwata loko yi vona n'wana a ya xikolweni na hembe yo handzukela, yo sala matlolanyana ntsena, Pastor LH Ministry ya kwata. Se hi lava ku endleka swin'wana swa matimba swi kota ku saseka ku ya emahlweni. Ni nga vona mavoko ya vanhu lavo tala, Xikwembu xi le ku tirheni ka yona. Swa endleka yunifomo va ri na yona, mara hi leri lembe ra sungula tikhavhara va hava, tibuku hi letin'wana va phakile. A hi yeni, thicara rin'wana na rin'wana loko ri nghena tlilasi ri ri, ni lava ya mina buku yi khavhariwile hi mambirhi, ni lava ya mina buku yi khavhariwile hi mambirhi. Ene mi kuma kun'wana u hava mali yo xava tikhavhara. Tikhavhara ti fambelana na ti-plastic cover, swi fambelana na sweswiya swa ti-slow-papi. Loko swilo leswiya swi hlengeletile, swi endla mali ya ku nyawula. Ku nga vi na n'wana loyi a pfumalaka tikhavhara, loyi mi swi vonaka ku xiyimo xi le ku tikeni, mi ku mi swi tiva, mi nga ri rhipoti kumbe mi hi tivisa hina va Pastor Mashala LH Ministry. A ho va na swo tala, mara sweswitsongo hi lava ku va hi ku yi xerhela, sweswitsongo va nga ta va va kha va swi kuma, swi nge fani na loko ku nga fikangi nchumu. A yi vulavula na Pastor Mashala LH Ministry. I lembe ra Makarios. Loko van'wana mi ri na vona lava nga va hlayela, before hi huma, endlani ku swi lungha, mavito ma vona ma va kona, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko mi lava ku va mbhoni, mi lava ku va na hina, siku hi nga ta famba hi deliver leswi hi nga ta va hi swi deliver, hawa na n'wina ma va mbhoni, hi va swin'we, mi va mi ri kwala kusuhani, mi ta va witness. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Haleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa ku ya emahlweni. Haleluya. Hosi a yi hi pfuni. Na ku tshemba na ku pfumela ku Xikwembu xi ta emahlweni xi pfula tindlela ku ya emahlweni, xi cheleta, xi cheleta, ivi hi fikelela mindyangu leyo tala. Ku navela ka mina i ku Pastor Mashala LH Ministry yi kula yi ndlandlamuka, yi za yi fika na laha yi kumaka munhu va kha va tlela ka xiyindlwana xo khokhomela. Yi va akela room ya kahle. Yi tlhe yi beleriwa, yi tlhe yi penda, va nghena va tlhela. Yi ta fika na kwalaho. Aleluya. Yi ta fika Pastor Mashaba. Xikwembu a xi pfuni xi mi katekisa ku ya emahlweni hi vito ra Yesu. Aleluya. Makarios, a hi ngo Makarios. A hi ngo Makarios. A hi ngo Makarios. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Praise the Lord. Ni swi tweli mhani ku mi hlangana na Makarios mhani a va van'wana va nga ri kona. Ni kombela ku mi nyikanyana chance mi ta khongelaka na van'wana kasi xumayela. Mi hlangane na yini loko mi kume ta ku tsemeni ka nenge? Ene Makarios yi mi endlelile. A ni hi hlula Sathana hi ngati ya xinyimpfana na hi vumbhoni bya milomo ya hina hi swona. Van'wana swi va va nga ri kona loko va vula vumbhoni, mara a swi ri kahle ku before ni chumayela haleno va nyika vumbhoni ku Makarios yi va tirhelini laha na laha. Haleluya. Amen. Makarios yi hi tirhelile. Amen. A hi ta vulavula kumbe vhiki leri se mi kha mi lahla vanhu vo hlayanyana. Amen. Hina Makarios yi hi tirhelile swinene. Loko hi kha hi ta ku tsemeni ka lembe, a hi ri ndzeni ka bangi hi ri 7. Se loko hi kha hi ta, hi fika hi hlangana na timovha, a va timi vanhu tilayini leswa swona va mi dimelanyana. Se a ku dirayivha mufana luya loko va kha dirayivha laya, loko ta ku hi hindza letiya, ivi loko ha ta ku hi hindza letiya hi xikan'anyana second a ku fa ku simple hi second. Amen. A ni swi tivi ku i yini. Amen. Loko yi bisa leswiyani, loko se yi chikile, ku na van'wanyani a va ri la tlhelo, va hi byela ku i homu. Amen. Se va ku a hi kha hi entertainela ku mi komba ku ku na tihomu. Se va hi nga ta swi vona hi mhaka ku a ku ri na ritshuri. Ende tilayiti leti ni ti voni, loko a ri mina total na pata ni nga ha ri voni. Amen. Mara Xikwembu xi tirhe masiku laman'wana makulukumba ngopfu. I swi kotile ku blika, mi fanele loko a blika, leswi nga ku homu leyi yi be hi xisuti, yi tlula yendlu handeni, mara a ya ha yimile, a ya ha swi kota ku yima. Hi ku loko hi ri laya, hi ni yini hi me ku sungula ku teka i lexa foni ni layita, ni lava ku vona ku xi lexi xi hi vangela vunghozi leyi i ncini. Ni fika ni kuma ku yi le ndzhaku ka xihlahla so, yi leya ya se xisuti kwala patwini. Se hi ku a ni hi tala ngopfu ku tirhisa vito ra Yesu, ni fika ni vulavula na yona ni ku a wu zama ku hela hi ta ha famba hi ya le hi ya kona, a hi nga tlheli. Amen. Hi ku ha hanye kahle, a hi kahle hinkwenu. Amen. Hi ku dyondzisiwa, ni sala ni dyondzisa vamhani laha ni ku hi nkarhi wa xiyimo xo vava, dyondzisa Jehovha hi ta ku tiendlela masiku. Amen. Leswi ku yimbeleriwa ku dyondzisiwa hi kwalaya, movha wu phatekile, ri vonela hala ni ku hala mina ka sayiti lera mina ri vherifela kwalano, ri vanhu yo tala ni direla buti luya a dirayivha. Amen. Ri khonyanile sweswo swa ku i biwa tlhelela ndzhaku. Amen. Mara hinkwenu a hi swi dyondziseni ka Xikwembu. Hi tile la mi vonile, hi tlhe hi fika hi cina. Amen. A hi vonela swibelani, hi tlhe hi cina. Movha lowu hi nga ta hi wona wu tlherile wu ya kaya, wu phatekile, wu phateke swinene. Mara hi khensa hosi n'wini. Ivi endzhaku ka swona na homu hi nkarhinyana va vuye va tetetela va le kaya, va papa va tiva a hi nga ti na vona. Va fika va yi landzelela laha yi nga ri kona. Loko va fika leyi vhe yi fika yi wa yi fa hi nkarhi wolowo. Yi vhe yi fika kwala nhoveni. Hi twa ku ya kwahala ka muninginisi va yi va ya yevula va dye nyama. Mara i ku xikulukumba hi hlayisekile. Amen. Ni khensa Xikwembu na sweswi ndzi le na vana va mina va kona hi lava vanhu vambirhi. Swi ka mi yima. Va hi minkarhi hinkwayo va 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 n'wi tiva lava na vona ni ku hi nge tlheli ha dzunisa Xikwembu na ku hi kaya a ni zi ni ti vula wa khombo kumbe wa hi mhaka ku ni sukele ni ta ka mingileni a ni nga zi ni vula swona a ni lava swona ku va swi tiva na lava va loko ni be homu ene sweswi mo ni byela ku swi dumise ku yini swi dume ku a mi driver mina vo tala vo xengela kunene ku lava ku twa ku ni vavisekile van'wana va byela ku a hi ta ku tiva ku ve ni tshoveke milenge a va hleketa ku driver mina leswi a swi va khomi kahle ka vanhu ku driver mina ku nyikiwa ni tshoveka hi mhaka ku ni ya ka mungisi hi ya kereke. Amen. Se Makarosi papa ma va sa va tivi hi ri laya va va fika va hi byela Makarosi hi phakatana kwalaya movha kwala kwala mahlweni ka movha hi ri Makarosi va va hi byela kwalaya movha kwala kwala mahlweni ka movha va voni papa ma va va fika va hi nyika nhlokomhaka liya kwalaya mahlweni ka movha. Amen. Se Jehovha u hi hlayisile Makarosi u tivile. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Xikwembu xa Makarios. Namuntlha ni lava ku ya dyondzisa hi ya kuma ku hi fike njhani aka Makarios. Hi ya hlaya vhese yo fana Timotiya wo sungula.